Latihan, latihan. Bukan, bukan, bukan Galungan. Bukan Galungan. Latihan, latihan. Latihan gamelan, latihan gendang beleq. Acara pernikahan. Oke, mantap. Dia colok nih. Nanti yang lain ada lagi kita itu. Nanti itu nanti tunggu deh. Jadi dia main yang itu. Ada deparan itu aku. Ini sama. Saya itu siaran langsung nih. Aku. Anu, YouTube. YouTube puter-puter. Alur, alur, alur. Tini pancang idung kita diri tuh sambil senyum-senyum. Le anda, le rewang nih. Idung kita diri. Sengaja aku ngurangin anu ini. Cahayanya ada betah sampai jam kita latihan. Cara apa itu, Bang? Cara makan bareng nih, makan bareng. Ini marane Galungan, marane Bali nih. Marane acara Galungan Kuningan Bali. Nah, aluhan, balok maras berulang tuh, tapi ya, kenapa? Itu kan sulit raos ngene. Marah aluh, gaji anda. Pok, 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 pok. Gaya, aduh. Sambil ngajaran. Kumpulnya dulu, alih-alih dulu. Mulai bejangkiran tuh, dulu, Mas. Oh, bejangkiran tuh ratusan, ratusan. Satak, satak puluhan, pas gede 100 masuk. Bejangkiran. Ada dengan teman mantu dengan ine itu kan. Seolah ini Iya, aku Yanti. 9,2, Bang Mandu. Semalam itu jarak 9.000 satak. Ini selip pelongan tuh gimana? 4.000. Teteh, Bang, ini ya. Hah? Teteh, dia malah pengembuana. Kok? Bener mantu. Halo, Rayu. Ide begitu diri ngajaran itu. Iya, Bang, gue merasa awasan nangis. Nah, penting kita rewang lah judulnya. Mulai turun lah. Lima. Apa na bejangeran jong mana? Jerak wah ni, ni. Baru mulai mana? Jerak wah ni. Ni, ni dapat tangkong ni, ni dapat duit tangkong, sumbangan ya. Sumbangan ya, ini sumbangkan dia baju, pakaian, nggak ada bajunya nih. Ini nah yang kelihatan ini nih. Tuh. Tolong sumbangin, kirimin nomor rekening. Kirimin dia uang. Belak ya. Kok gelap-gelap sedap ngene no. Sambel penggitan tuh, no. Penggitan, penggitan. Ini ada balaq itu, ngudut ya. Balaqnya situ. Kang Medi di ngudut juga. Ini pertanyaan ada di kita itu. Kan itu sebelah ini. Ini penggitannya kita gambiak itu. Ujung bukan. Kepekan waktu itu dedet pada. Bangunan, bangunan teh tekan tekan no. Halo, halo, halo. Perang ni duit dalam-dalam. Gong. Gong sejulu-julu aske yo. Mula merah putih. Iya, yang. Suruh tutup tulis-tulis ini ngono aku. Ndeq, laguq dene mos pirangan mungkin koran. Soalnya pelembahnya, onjak-onjaknya doang. Gong ni seke si beli kode ini. Siapa dadahan julu? Oh, pitu. Saya nih. Waduh. Darah DJ baju. Tibli. Pitu. Kemarin DJ. Ada solah kamera gagah sih. Peteng nih, aku sengaja nolang cahayanya kan nol ini cahaya. Halo bro, halo beli. 13 nanti. 13. Eh, kono pejanggeran aja nih. Seketayakannya 10, 20, 30, 30, 40, 100, karo belas, apa? Wah, tembus 370. Dua jaman mantep pokoknya. Anu. Cuman Madura nih, Dek, arah dengan luar pada itu, dah. Hah? Oh, lo ini pendek. Jawa hadir, Papua, Malaysia, Singapura. Terus si rantauan di Australia, dah. Oh, iya, luwe. Bentar, lanjut latihan lagi nih, lanjut latihan. Coba mana ada yang tetap sama merah putih ni tono. Ini si sabuknya ni dah. Bau sih dah lah, bro. Yang putih yang mana ni? Warna apa sih? Silver, silver. Silver perak nih. Perak bahasa Indonesianya. Perak bahasa Indonesianya, silver bahasa Inggrisnya. Silver. Ada yang pedas, ada putih, ada yang putih, putih kan tulisan. Tertulis. Tetu, ini wah pedas-pedasang gende rom anu ini. Iya, iya pada perhatian wah ini si terombak terubah. Tetep abang ndebut telang di sama ini. Anune parane ciri khas cek karakternya ke. Dendeq nurut-nurutang ijo soal ijo gara-gara BGS Suradadi ni ijo selapuq ijo, lueq gati ijo. Abang wah solah. Berani, ibaratnya kan gagah berani. Terus campur siq tono araq bedangnya sekediq putihnya dah, iya sih jari anu kecekuneng dengan naraq emas itu dengan iya tuh solah dengan abang terus abang lueqan terus araq emasnya bedangnya terus sekediq putih apa garis-garis pokok dominan anu. Araq warna lagu hijau ini penting. Mantap. Kamu nak biar nama ya, mana kaya? Ini jaya no. Sriwijaya. Lanjut latihan lagi gending Sriwijaya. Tadi gending latihan pertama, gending kreasi baru. Gending baru yang tadi latihan. Baru nana harus gendengan harus tumpukan cemprangan ya, bawang. Mbe, lain. Oh, araq dengan mantu kadang-kadang sekehe endah mantu deh lain. Mantu itu selarian nih, benar. Oh, gene yang gerengeng suara gen latihan otak. Gending apa ini? Sriwijaya. Sengi. Oh, Seni Jaya. Sengi Jaya. Sengi Jaya. Sengi Jaya. Aduh, Sriwijaya nggak. Sengi Wijaya. Sengi Jaya. Mah. Sri Jaya. Jadi araq. Turun langsung. Rubin lep, lep, mah rubin lep, lep. Oh, sampai 1.30. Langsung mah kita ada nih, lueq mantu kan, bener bejanggeran aja. Janggeran, datang sampai apa ranah Jawa apa? Oh, sampai negara lain anda ya? Dengan kan YouTube. Solo nih. Oh, pokok, oh, sampai Australia, Malaysia, Singapura. Pokok kanti dengan hadir aja. Dengan dah kendekne subscriber te, ya mun bagus channel te YouTube nganu ang ite ngoperang ite ngono modelnya. Oper. Le komen. Mun le komen jenuh Jawa hadir, Malaysia, Singapura, terus si le TKI terus le Australia ngono. Sampai Mulane mun terus-terusan dengan. Semalam. Tuh, kita sih bejangger-janggeran lain-lain dah kan lueq dah mantu. Sampai 50.000 totalnya. Latihan nih ya. Semalam jar 10.000. Nih sele Peloman rubin 24.000. Terus nih le Sukadana ke Celah Sumarni rubin ini 9.000 lebih. Timuq, ah. Be, tukang reong, nih akang reong nih. 16 gitu. Pada ditakuh itu ndek. Aku menara dulu kita ngene. Neneng kita. Makanya kalau apa ngalih pada pria sih. Ku latihan Paris aja. Oh. Oh. Dong tersedia anu ni montor ikan dulu. Oh. Oh. Dot ini lah, ada yang penting suaranya wah. Ayo. Iya, apa dengan sedap-sedap gelap ngene ini bukan. Apa kok gelap? Kok gelap sedap apa ngene ini? Oh nih, kok gelap-gelap sedap. Sini, anu aja. Betul, anu aja. Udah ada. Be, anu dah. Udah. Kunci motornya lebih dekat. Nih, nih, nih. Meh, meh, aku meh. Meh, aku mirip kang diriku. Amin ini ante itu anak no. Gede deh kita aku selekan semua. Oh, iya, semua kita ingin nama selain. Ada pedang. Ini kan di mana jeda? Ini kan. Nih, pasang ini. Padahal aku julu sekediq aku anu kan. Anu, senter me julu, senter HP me. Padahal julu sekediq. Nah, benangnya tulisan tuh. Ini, Pak. Timuq ayo. Ini, Pak. Ndeq sana kene tini ya ndah. Ndeq no doang tau. Bawah. Bawah no. Ayo dah kane je. Hah? Kane je. Oh iya. Tapi, tapi, tapi. Keras. Oh iya. Pedas. Tapi, tapi, tapi. Tapi. Nih mau latihan variasi menari dulu, latihan. Anu ke, datang sini anu ni. Oh yo, terang. Yo, salin deh di lena hebat terangnya mah jadi. Pedas lu hidung deh, nih, nih, kira demen betangko nih, Kak. Gagah rene kan. Aku ndeq naraq isik nopem reno ndeq naraq gagah sih maran. Saya boleh kan, boleh kan, dia malah itu. Si milu lembe, situ. Oh, leq bakat daya. Lor Harus kena nama pengudutan deh, cetek. Cetek anu apa tu? Apa arane? 1.30 ku jeraq, ndeq deman badeku asme, badeku subuh dulu ya. Aku 1.30 ku jeraq mati live ku 2 jam petang desa. 2 jam 45. Oh, 2 jam 45 menit repuk mati. Kuwe baterine. Aku apa kena angkat dengan tene? Sang apa kena angkat dengan, kena dia tulak permisi, ibaratnya kan cep kena langsung mati diri dengan yuk. Oh. Tadi ku jam pira ini udah mantu, 12 atau 12.30? Aduh, tahu nasi, berarti nah, nih, jangan. Oh, dua, iya, anu, nasi. Power bank, dia ku, dia Aku ya cas selalu. Dia kira beli, dia kira beli sekolah. 2 jam. Oh. Pade kopeng ne. Oh, aku gue. Ini kan juga sedang ini barang gendang no. Ada sopo anu nak. Anu, live ni. Maksudku latih ah bukan masalah anu nah. Sos naraq wah, sos naraq de gitas dengan. Dia ku fokus lalu no andang tokku harus leso. Alur kan mantap. Oke, terima kasih Rian. Mantap. Kecuali mun bejangkir kan bani itu geruit-geruit ah, harus fokus. Harus bani ngerok anu itu kan. Ini aja, oh, harus sekik tuh tetokol nganjeng ngenai doang fokus. Iya pada seolah live kan kadang-kadang. Tapi sana berari jangkir tokol mulai ini ibaratnya itu hiburan ini live kan kalau ini tuh. Dia tuh ngono. Dia narak kan ngono komen meru-meru. Dia tuh roh dia ini like tau ini latihan. Mun bejangkiran aja, wah siap pante diri tuh keruan tetenganjeng tokol harus nem fokus mbe, iya mentelah jangkirnya, iya kanyang kita angkeng nah dinang jam bila tokol nganti. Lah Yami, Yanti bebalu anu. Angkat si maraq model Bali no. Yanti ya, anu yang ada senter yang Lombok Barat. Bebalu itu tadi, siapa itu wari. Senina putri mana leq putra aja. Nah, kali kan senina kedua kan. Bali senina pertama. Oh, susi kane. Thank you. Ya, emang gede, emang gede. Dasan finish banok. Dasan pauq finish banok. Oh iye wah, dasan pauq jemaq. Dasan pauq jemaq tetu. Zohor, Zohor, jeraq Zohor. Jemaq tegitaq jam pire? Leq pedem, juara aja pedem. Kendang Beleq Jurit Baru. Kendang Beleq Tunas Bedangen Jurit Baru, Jurit Baru, Kecamatan Pringgasela. Parang tidak. Burung itu mau mangan, mereka beres mepiresi. Ada di lelangan, apa burung itu leka? Istirahat, guys. Wah, lelah tuh karyawan. Ngaret dia. Lelah hati, guys. Seolah turun, turun langsung. Ente wah megang balo itu pelor lelah tuh sing ngeriong telek. Jangan kerene nangku, jangan kerene nangku. Dende wah belo alo si ngene aja mun telek. Itu sekali wah kota-kota wah ulang. Kerene zaman ya. Nih, nih. Astaga. Iya, Bu. Nih, nih, nih. Mateng, mak bukaan terus ki. Di ku tahun-tahun ku. Wah, ngecas lagi beli nu. Soalnya, nah, di ku tahun-tahun ku biar tuh. Istirahat dulu, guys, istirahat. Cok, anu, anu melong, saya melong ganteng, saya kira-kira melong ganteng nih. Kenapa? Jam pira, oh, nih kan. Dasan pau jema lokasine. Dasan pau lain de begendang jema au. Jam pira dateng jema jora-jora be jorne je. Ubur-ubur ikan lele gantengnya oi. Terima kasih. Saya ini melong ganteng nih, coba komen mungkin batur Jurit Baru, Bolen, dasan pau banok. Coba komen dulu melong ganteng. Siapa ini? Mungkin sang dengan batur dasan montong ini, montong tangan. Coba kenalan dulu diri. Saya ini melong ganteng. Ini rokok satu kan? Ya kena nih. Suruh pada bete selapunan nih. Pada seki besang wah. Besang wah nih. Besang bagi ya. Polak-polak ya. Masih nih yo karyo. Masih kena nih yo. Coba saya ini kan ini. Ini colok, colok udah aku bait. Kosong doang rupiah nanti. Oh, kosong dah lain. Jemaah ini araq dah setelahnya. Ini tapi. Eh, wah lembahne gonat teme. Betul betul karung ini. Ah, wah jeraq latihan wah 2, sejam setengah wah. Alifizia wah jeraq. Ah, wah sejam setengah cukup wah langan jam 9. Sejam setengah latihan baruq nih. Saya nih. Saya ingat. Kan deman sugul. Kan karuna. Do latihan seleot ye wah kena latihan persiapan begambelan jemaah begawe sejam setengah. Kan karuna. Ah, iya wah sekediq-kediq dene belo-belo. Manggelan. Pokoknya nah ini ya kedian masih. Alifizias, terima kasih sudah komentar ya, sudah bergabung. Burung ke apa le ngere le gawe burung. Mele deh, penggitan. Niki ya penting lawan anu saya ini si badeku tahu ne gawe sile dasar mau sampau jemaah. Saya ini melong gantang nih apa saya ini ngono. Mbak ya. Kan darah perpiel lah. Melong ganteng sih ini. Masa ini kalau sama batu jurit baru bolen dasar montok oke. Do kan dasan pauk nih. Dasan pauk nih. Bukan tadi jari-jari yang lebalik. Oh, jari-jari lebalik je. Ini masih 13. Datang lah apa? Itu sebelum datang. 13 waktu ini. Pira aran ini? Gerah maroan. 20 ah, Bro. 20 mantu ini. Ayo 13 turun. Tahu dah. Mending tahu dengan ini milik kecil. Dia dong ada rokoknya juga kenapa dong rokok di YouTube. Ada negeri tahu lu. Oh, salah, salah. Dia lagi nonton tahu. Empat. Bang. Lima. Yes. Nah, malik. Dengan sinyal. Mbe nelain dasem pau finish banok. Iya, manis. Oh iya. Kan itu pengitan itu. Tadi lah bincang. Atas wajib perlawanan apa deh? Ah? Ini masih apa tuh orang? Ya, itu buah itu udah sih langsung aja. Lalu lain. Ini sinde peden di sama di takun. Saya dia tahu kiri kanan. Datang ke jelama ya. Terang sedikit juga. Oh, bos ni penoaq deh. Penoaq dah aku ndeq noaq masuk. Aja dah. Pokoknya suah ngebang. Turun langsung manduk telu, langsung manduk telu. Kayak sih kan. Nih, mau LGBT TPA nih. Matan anak tentang name. Awan akademi. Istilahnya apa? Bukan, iya lah. Pokok dende nilai jalur Rebo doang kan. Buat tuh jauh. Mun jalur Rebo kita ini. Anu, pernah. Tahu. Jalur Rebo aja. Makan tua kan maksudnya. Nyelo nah, teman. Kan dia makan kepala nyelo nah. Itu berarti yang Oh, saya ini. Oh. Oh. Ini mau pesan ditahan ini untuk ditinjau aja. Iya, anu YouTube nyarengnya, mun arep pesan-pesan sensitif, komen positif. Kom lihat. Di Iya, lagi mau sembel ini. Hah? Aku YouTube nganu ini. Hilang anu. Iya, komen. Oh, ya ra. Aku di sareng nih lah. Palang ini no. Palang ini satu papume. Kan songket tu nuah bae ke pelang, nuah de bondas-bondas de wah. Lu giuk kaya nimpoh dengan montor. Seret lu. Ngepelang dari sekali tu songket doang kada ada. Songket. Ya piranya termasuk ya buat dia macet di sini dah. Gepok lagi ya. Tiang listrik orang kenapa lah atas truk itu? Oh iya, ke kampung tu. Baru selesai latihan nih, kan. Baru selesai latihan gendang beleq. Ayo bersedia main. Waktu break. Agak dene kenceng. Baru selesai latihan gendang beleq, baru selesai latihan gendang beleq. Yo, mancat di lalu sini yo. Solah bae sih, mencapai sih turun. Kemudian dah ngeliat kesenian. Asal anda si besapu dia ni persanya anda. Ulah, udah apa sapu? Baru pada terik sapu ni dah barang mandot motor pada turun yang buahnya. Kita tutup dulu ya, guys. Pamit dulu, kita tutup dulu. Sampai jumpa. Nanti kita sambung lagi acara latihan, acara-acara hiburan malam seperti bejanggeran. Tadi udah latihan 1 jam setengah gendang beleq TPA Tunas Padangan, Montong Tangar, Jurit Baru, Peringgis Sela, Lombok Timur. Sampai jumpa.